Ньурба дьоно бары дириҥник ытыктыыр, үтүө аатыгар сүгүрүйэр киһилэрэ, Саха СССР үтүөлээх артыыһа, норуоттар доҕордоһуулара уордьан кавалера Спартак Иванович Слепцов баара буоллар 90 сааһын туолбут буолуох этэ. Кини Ньурбатааҕы судаарыстыбыннай көһө сылдьар театрга сүрүн режиссерунан, уус-уран салайааччыннан Хүрбэттэн тахса сыл үлэлээбитэ. Бүгүн кини туһунан ахтан-санаан ааһаары Күөх Ньурбаттан кинини кытары бииргэ үлэлээбит дьон уонна кини чугас дьоно муһуннулар. Бука барыгытыгар үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ, бастатан туран мин ыраахтан кэлбит ыалдьыттарбын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Мин аттыбар Ньурбатааҕы судаарыстыбыннай көһө сылдьар драматическай театры 1966 сыллаахха төрүттэспит Щепкин аатынан театральнай училище иккис саха студиятын выпускнига, Саха Республикатын народнай артыыһа Валентина Николаева олорор. Кини аттыгар эмиэ бу тыйаатыр артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Александра Кривогорницына. Уонна Спартак Иванович Слепцов биир дойдулааҕа, биир төрүттээх киһитэ, эмиэ Ньурбатааҕы драм тыйаатыр артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Майя Слепцова. Спартак Иванович биир идэлээҕэ, доҕоро, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Михаил Апросимов. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Елизавета Потапова. Спартак Слепцов төрөппүт кыра кыыһа Валерия Алексеева бүгүн эмиэ биһиги ыалдьыппыт. Спартак Иванович сиэн балта Галина Анисимова. Кэпсэтиибитин Валерия Спартаковнаттан хаҕалыахха. Дьэ, эн аҕаҥ төрдүн ууһун туһунан биһиэхэ санатан кэпсээрэ. Мин аҕам Спартак Слепцов Бахсы нэһилиэгэр Чурапчыга төрөөбүтэ. Балаҕан ыйын тохсус күнүгэр 1935 сылыгар Наттаабыйа диэн сиргэ. Аҕата Иван Петрович Слепцов ол бириэмэҕэ колхоз коммунар председателэ этэ. Онтон ийэтэ Анна Афанасьевна Местникова ийэлэрэ түөрт оҕолоох этилэр улахан эдьиийэ Екатерина Ивановна бу Галина Семеновна ийэтэ онтон Иван Тобучан диэн баар этэ мин аҕам уонна кыра Ваня Ванюшка диэн оҕолордоох этилэр күһүн 1942 сылга ити Чурапчы иэдээнигэр көһүүтүгэр көһүүтүгэр хабыллыбыттара уонна ол Жиганскайга тиийбиттэрэ. Онтон онно ыарахан условияттан иһин ийэлэрэ ыалдьан өлбүтэ уонна бу кинилэр аҕаларын эрэ кытта хаалбыттара. Онтон төрдөн аҕыс биэһин сылларга бу Галина Семеновна ийэтэ Екатерина Ивановна үөрэҕин бүтэрэн бу үс уолу кэргэнин кытта Семен Николаевиһы кытта иитэннэр улаатынналтан дьахай көмө оҥорбуттара мин аҕам наар ону санаан ийэбин кытта дьахай үчүгэй ахтыыны этээччилэр онтон аҕам культпросвет школаҕа Дьокуускайга киирэр онно онно үөрэнэр ол бириэмэҕэ ийэбин көрсөр Розалия Никаноровна Дулбинаны Өлүөхүмэттэн нуучча поляк аҥаардаах ийэбин уонна кинилэр кэргэнэллэр уонна биэһэн сэттэ сылга эдьиийим баар буолар төрүүр Муза Спартаковна онтон убайым төрүүр Семен Спартакович Слепцов эмиэ кини артыыс идэлээх этэ онтон мин төрүүбүн бу куоракка 67 сыллаахха уонна бу аҕабын Кини биир сыл министерствоҕа бу ГИТИС-и бүтэрбитин кэннэ, үлэлээбитин кэннэ бу театрга Ньурба театрыгар сүрүн режиссерунан анаммытыгар барбыппыт. Мин онно биир саастаах этим. Уонна онно Ньурбаҕа 72 сылга быраатым төрүүр Владимир диэн. Онон түөрт оҕолоох этилэр. Үчүгэй баайдык олорор этибит. Артыыстар уопсайдарыгар кэлэн үчүгэй баайдык олорбуппут. Аҕам дьиэтигэр олох сымнаҕас, хаһан да хаһытаабат, кыыһырбат этэ. Үчүгэй баайдык олорбуппут. Он саамай үчүгэй санаалар хааларбыт хаалбыт миэхэ. Кыратык ийэбин этиэм дии. Кини бу хахалыы. эмиэ хаҥарар буолбута Өлүөхүмэттэн тэрилтэ уонна хахалыы нууччалыы ыллыыр этэ. Уонна саамай бу маннык нюанс баар. Папам ити почти алта сыл үөрэммит Москваҕа. Ону сорох сылга даже хайын кэлээччитэ суохтуга момеҥҥа. Ону Финансовый туоҕа. Аха. Ону ахтан эппит мамаҕа туох эрэ маннык музыкальный привет ыыттар. Ону Дьокуускайга оннук ханнык эрэ студия баар эбит ону маннык гибкай кыра пластинкаҕа казахскай ырыа баар этэ ди колоратурнай ити ону записта аха ону ыыппыт этэ папаҕа ыллаан запистаан ыыппыт этэ уонна ийэм бу Розалия Никаноровна самодеятельность артыыһа буолан баран хас да конкурста кыайыылааҕа уонна бу запись манна баар Ньурба уоттара кини ыллыр Ньурба вальса уонна биирдэ эмит холбууллар. 68 сыллаахха дьэ Ньурбаҕа тиийэрдии Спартак Иванович ананан, онно тиийбитигэр эн Валентина Пантелеймоновна үлэлии сылдьаҕын буоллаҕа да ол театрга бааргын. Баарбыт. Биһи театрбыт 1966 сыллаахха аһыллыбыта. Бу биһиги студия үөрэхпитин хаҥа дьэ бүтэрэн бары ким ыал буолбут ыал буолан, ким оҕолоох оҕолонон бары дьэ сыгааттар сыгааннар көһө курдук тутуспутунан айаннаан кэлбиппит. Онтон Спартак Уйбаанабыс буоллаҕына 68 сылга үөрэҕин бүтэрэн бу министерствоҕа почти икки сыл үлэлээн баран биһиэхэ ананан кэлбитэ. Онтон мин буоллаҕына Спартак Уйбаанабыһы бу олорор дьоннортон артыыстартан баҕас олох быдан инники билэбит. Бу Лера төрүү илигиттэн билэбин мин. Спартак Уйбаанабыһы ити культпросвет училищены бүтэрэн баран кини Бүлүү куоракка художественный руководителинэн салайааччынан үлэлээбитэ. Онтон Никаноровна, Розалия Никаноровна буолан библиотекарь үөрэхтээх библиотекаҕа үлэлээбитэ. Онтон 1958 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ мин оскуолаҕа ахсыс кылааска үөрэнэ ырыттахпына Үөһээ Бүлүүгэ бу Ньурбаҕа курдук эмиэ государственнай драматическай көһө сылдьар театр аһыллыбыта. Дьэ биһиги көрүү-истии онно кулгаахпытын араадьыйаҕа төгүрүк араадьыйаҕа даҕайан истэр Христофор Трофимович Максимовпытын илэ көрөн концертка үөрүүлээх ырыатыгар, күлүүлээх ырыатыгар үөрэн-көтөн, күлэн, онтон ити санаалары миигин курдук туох трагическай ырыаларыгар ытаан, зритель бары инник ылынар этэ Христофор Трофимов. Онно аан маҥнай дьэ маҥнык баттаҕа ураанньыктаах этэ. Оттон була Спартак Уйбаанабыс буоллаҕына онно эмиэ көһөн кэлбитэ. Хаҥа үөрэҕи бүтэрэн үлэлээн эрэр киһи буоллаа дии артыыс. Ол гынан баран сүрдээх олох атаҕын төбөтүгэр сылдьар чэпчэки кэлбит-барбыт олох сырдыгына сыдьаайа сылдьар пааралар этилэр. Таһырдьа үлэлэригэр Сэбиэскэй уулусса маннык көбүс-көнө ол туохтара кулууппут буоллаҕына өрүс үрдүгэр турар. Дьэ онно кинилэр буоллаҕына ол баһыттан атаҕар дылы хааман кэлэллэр. Онно буоллаҕына музейларын кэлээскэннэн анньа сылдьар буолааччылар. Онтон кэлин Сиэнньэ төрөөбүтүгэр өссө дьиэлэригэр ыҥыран сууйбуппут Сиэнньэни төрөөбүтүн. Роза красивай баҕайы олох мичээрдии сылдьар, олох сырдыгынан олох кинилэр тахтарына кэлиэхтэригэр диэри кэтэһэн туран көрсөөччүбүн. Онно олох уулусса сырдаабыт курдук, күн тахсыбытын курдук буолааччы. Чахчы олох невероятно оннук. Ырдык дьон этилэр. Спартак Уйбаанабыс буоллаҕына үлэтигэр да оннук этэ, олох сиртэн тэйиччи сылдьар киһи этэ. Кини буоллаҕына ол саҕана биһиги оскуолалар дьэ театрдар кэлбиттэр диэн Олох эмиэ өрө күүрүү буолбута, драм-кружок тэриллэр диэн буолбута. Дьэ, ким артыыс оннук холонон көрүөн баҕалаах оҕолор оскуоланы бүтүннүү почти хаппыта. Джани Радари Чиполлино диэн испиктээкили эттэн остуоруйатынан спектакль туруорбута, туох даҕаны успех бөҕө, оскуола бүтүннүү кыттар, театртан таҥас уларсан дьэ бары хаһан ол уһун маннык туох платьегын кэтиэхпитий дьэ онно театр платьеларын артыыскалар платьеларын кэтэ-кэтэ дьэ дьон тэҥэ суох дьоннор буола түһэр буоллахпыт дьэ. Семенов Володя Ороһуга үөрэнэр, ол гынан баран били старшай класстарга Үөһээ Бүлүү киирэр. Биир кылаастан икки киһи артыыс үөрэҕэр баран үөрэнэн кэллибит. Кэлэммит Болуодьа заслуженнай буолбут, оттон мин бу билигин эппиккэ курдук норуодунай буолан олоробун. Спартак Ивановичка мин умахталым диэн улахан кини мин туохпун актерскай үлэбин, дьылҕабын, олохпун саҕалаабыт кружок иҥин тэрийэн артыыс буолар бу театр эйгэтин кэрэтин билиһиннэрдэҕэ дии. Мин Нэркэс диэн испиктээкили Ильшат Юмагулов башкирдар испиктээкиллэрин туруоран онно Нэркэс оруолун миэхэ эрэнэн оонньотон турар. Ол испиктээкили көрөөччүлэр оттон сыаналаабыттара, сөбүлээбиттэрэ, туох даҕаны былаан бөҕөнү толорон, былаан бөҕөнү аһара толлорон ол саҕана былаан диэн кытаанах ирдэбил баар буолар этэ. Ол испиктээкилбит бүтүн Россиятааҕы фестивальга норуоттар доҕордоһууларын, драматургияларын, искусстволарын фестивалыгар миэстэлэнэн, эмиэ бэлиэтэнэн Ийэ сүрэҕэ диэн испиктээкили туруорбута эмиэ оннук үһүс фестивальга бэлиэтэммитэ. Билигин буоллаҕына биһиги художественный руководительбыт, салайааччыбыт Юрий Алексеевич Макаров ийэ сүрэҕин туруоран бу Спартак Уйбаанабыс 90 сааһын бэлиэтиирбитигэр бэлэх оҥорон турар. Биһиги бары убаастыыр, ытыктыыр, кини аатыгар дириҥник сүгүрүйэр, эппиккэ дылы бу биһиги манна олорор артыыстар кинини кытта бииргэ үлэлээбит дьоллоох дьоммут ааҕабын. Оттон бу Спартак Иванович Слепцов 1968 сыллаахха Ньурба театрыгар сүрүн режиссерунан үлэлии кэлиэҕиттэн төһөлөөх элбэх артыыһы таһаарбыта буолуой уонна саамай кини уустук кэмнэргэ оччотооҕу тымныы кулууптарга театр диэҥҥэ эппиэттээбэт бастаан ити туохха РДК диэн баар этэ онно перестройка курдук театр кыра хосторго олорон онно сүрүн улахан образтарын айымньылары онно таһаарбыта омук классиктарын айымньыларын дьэ Ньурба дьонноро бары бастаан көрөр буоллахтара дии. Ити атыалла да буоллун, таптал уонна уодаһын да буоллун, оо оччолорго олох просто тоҕо анньан кэлэллэр этэ. Онно буоллаҕына ол кэнниттэн ото хомойуох иһин били театрбыт ол перестройкабыт умайан хаалан авиатор кулуупка үлэлээбиппит. Оттон, конечно, театрга эппиэттээбэт былаханан даҕаны ынырык тымныы этэ. Онно олох дьэ тулуурдааҕын сөҕөбүн. Онно олох кини залга олорор буолла тыбыс тымныы залга өссө биһи артыыстар били этэргэ дылы иһин тахха-тахха киирэ-киирэ сылдьабыт. Онно дьэ элбэх үчүгэй айымньылары туруорбута. Эппиттэрин курдук кини буоллаҕына норуоттар доҕордоһуулара уордьан кавалера дети кини именно бырааттыы омуктар айымньыларын олох наһаа үчүгэйдик туруорар уонна бэйэтэ романтичная хайдах эрэ ис иһиттэн хайда эрэ сырдык хайда эрэ иэйиилээх баҕайы режиссер этэ. Онон буоллаҕына элбэх айымньыны туруорбута. Ол курдук ити холобур бу нэркэһэ, ол нэркэһин туруорбут спектаклэ билигин да номох курдук дьоннор олох наһаа ахталлар. Бу Валентина Пантелеймоновнаны нэркэһинэн билэллэр диэбэтэхпинэ сыыстарбатым буолуо. Анатолий Кривогорницын диэн Тимирхан диэнинэн олох эмиэ оннук кыраһыабайдар этэ диэн отой номоххо киирэн хаалбыт дьоннор буоллаа дии. Ону таһынан буоллаҕына оттон туох сырыан Цагжина бааһылаах сундуук диэҥҥэ оонньообута, туруорбута, онно оонньообут Апросимов Миша илэ бэйэтинэн олорор, туох ийэ сүрэҕэ Алексей Балакаев олох хаамайыттан сааркатынан эмиэ Валентина Пантелеймоновна онон эмиэ билэллэр. Ону таһынан буоллаҕына Бэлэн Сэнгээ диэн Чимит Ойдак этэ дии. Ол эмиэ турбута уонна буоллаҕына Оттон ол кэмҥэ буоллаҕына били доҕордоһууну сибээстээн холобур биһиэхэҕэ ол авиатор кулууппутугар ойун сиин уол кэлэн эмиэ испиктээкил туруорбута оҕо дулма оҥоһуулара диэн Тываттан кэлбитэ бат уонна киргиз режиссера Искандер Рискулов кэлэн эмиэ туруорбута Москваттан кийиит диэн Лиза онно Москваттан кийииккэ эмиэ оонньоон тураҕын ити курдук наһаа истиҥ сыһыаны олохтообута уонна Спартак Иванович бэйэтэ баран Кубаҕа Лоокуут уонна Ньургуһун диэни дьэс тиийэн тывааҕа туруоран туох да эмиэ бэйэтэ оттон үчүгэй баҕайы айымньы диэн дьэ көрөннөр истэннэр ол дойду дьонноро оттон улаханнык сыаналаабыттар этэ. Онон ити кини хайда эрэ бэйэтэ дууһата романтическай баҕайы хайда эрэ наар сырдыгынан сыдьаайар киниэнэ барыта кэрэ буолуохтаах артыыстара барыта кэрэ буолуохтаахтар диэбит курдук аха ону хайда эрэ кини аа барыта сырдыкка тардыһар кэрэҕэ хайда эрэ туохтуур баҕайыта дии ото ону таһынан саха классик драматургияларын айымньыларын эдэр режиссердар айымньыларын наһаа элбэҕи туруорбута холобур онтон чэ өйдөөн ааһыахайын эрэ Уустаах Избеков сыгый кырнаастыыра турбута уонна буолана Анипадий Сопронов олоҕун дьэбэрэтэ, суорун омоллоон сайсарыта, күн күөрэйиэн иннинэ мин аан бастаан театрга кэлэрбэр буоллана күн күөрэйиэн иннэ баар этэ суорун омоллоон киэн туруора сылдьаллар этэ онно бары негрдар буоланнар дьэ кытаанах үҥкүү бити дьэ африканскай үҥкүүнү үҥкүүлээн онно массовкаҕа киирэн дьэ олох хараҕым кэҥээн сырдаан диэбит курдук онно аан бастаан онно ол киирэн кыттыбытым күн күөрэйиэн иннинэ уонна буоллана наһаа элбэхтик Иван Алексеев айымньыларын туруорбута Бүлүү хаайыылааҕа Чернышевскай туһунан ити Бүлүүгэ куорат Бүлүүтүгэр кэлэн ссылкаҕа олорбут кэмнэрин туһунан испиктээкил туруорбута мас холбуката күтүөттэ ити Иван Алексеев киэннэрэ ити эдэр суруйааччылар этэ оччолорго ол кинилэр айымньыларын наһаа үчүгэйдик оттон кинилэри кытта сибээстэһэн туруорар этэ уонна Иннокентий Семенов Кынат диэн Кынакка Лиза оонньообутун этэ да Кынат диэн спектаклэ мас холбуката күтүөтэ чэ итинник курдук наһаа үчүгэй элбэх сахалыы дьон дьон наһаа биһирээн көрөллөр этэ оччоҕо туруоруута оттон били классическай стиллээх туруоруу буоллаҕа дии онон били били боростуойдук эттэххэ була били ыаллаах буола оонньуур курдук буолан дьон били туох даҕаны ытаатаххына таһаллар үөрдэххинэ үөрэллэр кыраттан хомойоллор игин диэбит курдук наһаа олох билиэккэ тииһинии суох буолааччы уонна оттон Бүөтүр Тобуруокабы кытта наһаа үчүгэйдик алтыһан сибээстэһэн үлэлээбитэ кини айымньыларын эмиэ туруортаабыта Аана буолар Аана диэн Алаас ырыата диэн музыкальнай спектакли туруорбута Онон оттон бу үлэлээбит кэмнэригэр бу 66 сыллаахха Щепкини бүтэрэн кэлбит артыыстары олох талааннарын араас өттүттэн арыйан, көрөн, оруолларын түҥэтэн, кинилэри бу Ньурба театра до диэн дьон бу көрөөччү ахтан итинник аатты оо Ньурба театра кэллэ диэн гастрол бөҕөнү гастроллуур этибит иккилии балтараалыы ыйга барар этибит Ол оннуттан барытыгар Спартак Иванович кини аатыттан кини аатын сылдьар буолла. Кини туруорбут спектакльлэрэ туох даҕаны дьон биһирииллэр ахан этэ. Өскөтүн мин Спартак Ивановиһы көрсүбэтэҕим эбитэ буоллар, вообще атын дьылҕалаах буолуом этэ дии саныыбын уонна мин дьолбор отой көрсүбүт эбит. Хэптэ. О, дьылҕа хааным миигин Спартак Ивановиһы олох тиксиһиннэрбитигэр олох билиҥҥээҥи дылы махтанабын, уоспуттан оттон номох курдук ону кэпсиибин эрэ. Тоҕо диэтэххэ, мин 1969 сыллаха бу манна Дьокуускай куоракка оччолорго кульпросвет диэн баар этэ, онно театральное отделение диэн баар этэ. Ону бүтэрбитим. Аҕам эрэйдээх ыалдьан миигин көрө кэл диэбитигэр бу манна министерствоҕа сылдьыбытым. Били докумуоммун игин биэрээри. Онно ровно Спартак Иванович арай хантан эрэ гастроллаан кэлбиттэр эбит. Онно Клементьевна диэн били секретарь баар этэ, министр секретарь. Арай Спартак Иванович ыйытта, оттон бу гастроллу сылдьабыт, хастааппытыгар эдэр артыыска, вспомогательнай хастаапка артыыска көрдүүбүт диэтэ. Ону ровно Клементьевна Атам Витя үөрэхтээх кыыс болорор дии диэтэ. Ону инни диэбитигэр хата мин соһуйдум даҕаны уонна Спартак Иванович хадыра сэгис гынна уонна хадыр кини наһаа маннык туох бэйэтин наһаа улахан уҥуоҕа хуоппат кыра хатыҥыр игин хадыр маннык эргэх бааты тыйам дьэ ханнык бүтэрбит театрга үлэлиэхин баҕараҕын дуо диэтэ ха ону мин баланы бэйэм да истибэтим баҕарабын диэн кээстим ото мин билэ этэргэ дылы Хоруончукка санаам ис эмиэ театрга артыыс буолуохпун баҕарар этим. Тоҕо диэтэххэ, били өбүгэлэрбэр иһим баар. Мин тээтэм бииргэ төрөөбүт быраата, кыра быраата бу Саха театрыгар артыыс эбит. Николай Мартынов диэн, ону хомойуох олох эдэр сааһыгар били һэллик ыарыыта онно били сутуллан, онно суох буолаахтаабыта. Уонна тээтэм буоллаҕына сэриигэ барыан иннинэ Саха театрыгар били столярынан, сценорабочайынан ини үлэлии сылдьыбыт. Онтон 41 сыллаахха армия ыҥырыллан дьоннук сэриигэ баран баран түмүктээн 45 сыллаахха кэлбитэ дойдутугар этэҥҥэ эргиллэн. Инньэ гына иһин туох эрэ тардыылаах курдук ол инньэ диэпин бэйэм эрэ истэн хаалым ол иһин дьаһассын бачча уон чааска кэлээр манна артыыстар баар буолуохтара экзамен тугу бэлэмнэммиккин монолог хоһоон чэ этюд игин оҥотторуохпут ырыа туох бааргын бардын бэлэмнээр диэбиттэрэ. Ону мин долгуйа-долгуйа, ото биир этэн тээтэбин олох анаабаппын, ол ыалдьар эрэ ыҥырбыта диэммин дьэ ол дьиэбэр маннык куоракка дьоммор тиийэммин дьэ хасын инник диэллэр Ньурба театрыгар үлэлии кэлээр баҕараҕын дуо диэбитэ баҕарабын диэн кээстим уонна хасын экзамен туттара барабын диэн буолла. Онтон туран буолла хасыннар кэллим. Уай, мин көрдөхпүнэ бу Валентина Пантелеймоновналаах. Мин көрдөхпүнэ бииртэн биир красивай олох тунулханнаах ньуурдаах туох да туналдьык буолар бииртэн биир кэллилэр эһэптэ бармаҕаннарыан кыраһыабайдарыан мин наһаа толлон хааллым ол истиэнэҕэ тураахтыыбын умса көрөн бараммын уон олох тиритии киэнэ кытаанаҕа онто уолаттар иһин бөҕө бааллар онтон арай биир Христофор Трофимович Максимовы көрдүм Оттон билэбин буолла кини ырыаһытын просто кини миин билбэт уонна просто кинини истэбин игин онон оттон биллэр киһи буоллаа дии арай киһин оҕонньор хас суох ааһан киирэн бара турда. Онтон дьэ чэ тойом киир диэтилэр бары мунньустубуттар онтон киирэммин дьэ ол туохпун барытын тоҕо тэбээтим. Аха онтон Христофор Трофимович ыллааччыкын дэтэ. Э ыллаа. Ханныга хахалыыр это ыллаа дьэ оччоҕуна ыллаан. Ону мин оччолорго иһин ыллыыр этим. Ольга Иванова ырыаларын сүрдээҕин диэн биһирээн ыллыыр этим. Ону киэһэҥи сөһөрүҥэ диэн тардан кэбистэҕим үһү. Онтон туран аны Христофор иһин хайдары туохтааты быһылаах иһин туора ырыаҕа иһин дьоҕурдаах быһылаах диэтэ. Ньууччалыы ырыа биллэҕин дуо диэтэ. Ыллыын дуо диэтэ. Ону оччолорго модно били мода курдук этэ дии. Нарыйан маар. Дьоҕойон ону таптым ээ. Онтон чэ оннук этюд иһин оҥоттордулар. Оттон ону барытын оҥордум. Чэ уонна кыратык таҕыс күүт биһи түмүгүн этиэхпит диэтилэр. Онтон онтон туран буоллаҕына дьэ ыҥыран ылан бараннар дьээн театрга киирэр буоллун олох хаһан да сылдьыбатах тойдум буоллаа дьэ бачча чыһылаах хайаан да баар буолаҕын сөмөлүөтүнэн көтөҕүн диэтилэр ол онтон дьэ мин олох үөрдэҕим ахан диэ уонна оо дьэ кимтэн ол Ньурба диэн ханна баар буолуох кири хайдах тиийэр баай кимтэн мин ыйыппыт киһи диэн санаалаах турабын ону куттанабын да куттанабын бары маанылара эбээт хэптэ арай көрдөхпүнэ биир бэйэбэр дылы хап-хара бараан кыыс хахалыы номоҕон баҕай дьүһүннээх баттаҕын маннык гынан баран маннык кыратык даралаабыт кыыс иһэр эптэ. Ой, арай кини миэхэ кини миин эмиэ көрдө уонна үөрдэ иккиэн босустахпыт үһү диэбит курдук эптэ икки тэҥнээхтэр диэбит курдук. Оны Катя ведь кини мин артыыска ой сахалыы наһаа да номоҕон диэн көрдөҕүм дии. Онтукам баара реквизитор эбит. Оны кини наһаа үчүгэйдик быһаарда. Дьэ кинилиин кэпсэтэн бодоруһан үөрдүм ахан уонна дьэ быһааран биэрбитигэр оннук Ньурбаҕа тиийэн хаалбытым. Дьэ кини ылбатаҕа буоллар, мин билигин даҕаны бу баччааҥҥа диэри Ньурба театрыгар оттон бу дьолбор үлэлии-хамныы сырыттаҕым дии. Уонна иккис туга махталым диэн, холобура, ол Ньурбаҕа тиийэммин, эдэркээн кыыс оҕо тиийэн бараммын, Оттон бэйэм аналбын көрсөн биир дойдулаахпын ити Анатолий Кривогорницын диэн Мэҥэ Хаҥаласпын. Мин эмиэ бэйэм Мэҥэ Хаҥаласпын. Онон отто ыал буолан хааллыбыт аны. 72 сыллаахха ыал буоллубут. Оттон, конечно, Туох буоллаҕа дии, дьылҕа хаан диэн химмиир ба химмиир хөбүлээтиннэр хөбүлээбэтиннэр бэйэҕин иккиэн эрэ бэйэҕин хайыыгын онуттан иккиэн оннук холбоһон үчүгэй баайдык үс оҕону үс кыталык кыыһы төрөтөн эһээ эбээ буолуохпутугар диэри оттон 33 сыл бииргэ дьоллоох баайдык олороммут ото хомойуох иһин буолбута уже сүүрбэ сыл буолла артыыс буоларбар даҕаны бу олоҕум дьылҕабар даҕаны Спартак Иванович олох киниэхэ эрэ үҥэбин-сүктэбин диэбит курдук. Спартак Ивановичтыын үлэлииргэ наһаа интэриэһинэй. Ити кыра киһи үрдээх ытыы баҕайы буолар буотта. Оннук быһыылаах оҕо сылдьан үрдээх мэник иһин буолуо. Мэник да киһи мэник киһи артыыс буолар дьиҥинэн хэп диэ. Ону муннаах төлөннөөх киһи. Кини оҕонон кыра уонна ынырык үчүгэйдик сахалыы хаҥарар олох. Просто үчүгэйдик сахалыы аҥарар. Аны юмора диэн, фантазията диэн олох. Дьэ, испэктээги үлэлии сылдьабыт. Онон дьэ киирэн репетициялиибит, хайыыбыт ээ. Спортзал онтон түгэҕиттэн көрөр, онтон отуттан көрөр, онтон бэттэх кэлэн хаама сылдьар. Онно наар этэр хорошо, хорошо, хорошо. Ол быһыыра биирдэ эмэтэ отлично, отлично диэн буолар дьэн биһи наһаа үөрэбит. Табыллан оонньуу сылдьабын деген өссө эбэн иин биэрэҕин буолар эптиэ. Онтон туран Стоп! диэн хаһыа Оо, тохтуу түһэҕин. Аны хаамыына сылдьыбат. Сүүрэн тирилии диир олохто. Атаҕа бигэ тилигирэ кэлэр өскө да таххар. Һыны дүгэ да. Дэ бу биир испэктээк таххыар дылы кини төһөлөөх бахтык сүүрбүтүн ким да билбэт диye. Ол тахан бартын баһаана бу. Эн маннык кыныахтаахын, эн маннык кыныахтаахын, маннык хаҥан арый кыччат Манна улаханнык саҥарыгын диир. Ону хөп сөп диибин. Антон эмиэ оонньуугун эмиэ хорошо диэтэ. Оо дьэ эбиэ эбэн дьэ оонньоо киирэн баран. Ол курдук наһаа киһи киһини ылаппат уонна наһаа сэмэлээбэккэ, мөхпөккө режиссер диир этэ. Мин онтон сүрдээн астынабын. Стоп! Стоп, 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 стоп. Миша, тоҕо хойутуугунуй? Вот, Зоя репликатын биэрбитэ эн буолла хойутуу сылдьаҕын. Может так, точнее реплику Зоя пусть подаст вам? А это Спартак Иванович Слепцов, главный режиссер нашего Нюрбинского театра. Она понимает, как слепая. Во! Что-то, значит, уже поняла, что здесь плитка чаю. Это уже жизнь. Вот. Отблагодарить надо его. Вот. Это ол дьэдьэн сиэҕин баҕардаҕа ити. Дьонно моһуок даҕаны, ким даҕаны. Онто киниэхэ мин элбэх испэктээкилгэ главный оруоллары оонньообутум. Онно ити билин этэн аатылар этэ Бэлэн Сэнгэ ойдоп киинигэр онно битииччэ монгольскай комедия. Быһылыаттахха биһиги наара суох испэктээкиллээхпит дии Гоголев киэнэ. Оннукка майгын диэн барыта юмордаах, тойдоох, оннук маннык. Эмиэ 5-6 сыл гастроллааппыт саха элбэх оройуоннарга сылдьыбыппыт. Онтон туран ити кэпсээн аһатылар Рыскулов Киргизия режиссера кэлэн испэктээкил туруорбута диэн. Онно балаҕана мин Сандар диэн эмиэ главный герой оонньообутум. Онтон эмиэ гастроллаабыппыт. Үчүгэй диэн Киргизия диэн оонньообуппут ол испэктээкили. Ону эмиэ киргизтэр үрдээн билиммиттэрэ. Чэ онно ааҕан бардаххына элбэх оруоллары оонньообутум. Аны туран Аны Спартак Иванович кэргэнэ Розалия Никоноровна биһи баабыскабытын Зоя Александровна кытта олох доҕордуулар этэ, бодуруускалыыллар этэ. Иккиэн повардар. Мен баабыскам буоллаҕына Зоя Александровна бурятскай аһылыгы поза оннук плов игин тоох толох онно маастар. Ата Никоноровна буоллаҕына барыанньа игин чааһыгар эмиэ маастар. Дьэккэ маастар көрсөндөр бырааһынньык аайы хардырда асаһабыт. Ыалдьыктаһабыт ээ. Бастаан Спартак баата ханаһыыбыт сассыгытыгар биһиэхэ көһөн киирэн аһыылды. Итинник гынан доҕордоон атахтаан хаалбыппыт. Аны туран Спартак Иванович төһө даҕаны улуу буччу буолбатар булка өйдөөх көхтөөх этэ. Да, конечно, Саалаах, ботуруоннаах, Саалаах, ботуруоннаах. Уаппагылаах, телегрекалаах буолчу тэптиэ. Манчыгын, кыыгын диэ ох. Кыттыгас кэлэн да 200 хонукка хонор. Анатолий Кырбугурчин Сэмэнэп дии буду митере буоланнар бултуу тиийбиттэр. Онно Спартаева мин бассабы диир. Ону хайдах кылаабын иджи иджи бараллар буолла. Дьэ Спартаева дьэ дудда тутан биэрэлэр онно киирэн дьэ олордоҕуна биир хаас көтөн кэлбит. Онон киһи саа чолоҥнуур үһү чолоҥнуур үһү. Онтон илдьэ кэлбити ыппыт, бастакытын сыгата кээспит, иккис ыппыт, хааһа сулла түспүт. Инегери кытта киһибит саатын ылан элээрдээспит. Дурдатын тоҕо көппүт уонна кэһэн киирэн ааһым моонньуттан харбаабыт. Оны маныхалы ууну кэһэн таххыбыт. Уонна турар ууту чакыры-чакыры мен хаасылар дүм, мен хаасылар дүм хаһыы баба. Онто турна уолатта кэлэллэр була хаас көрө. Дьэ кэлбиттэр көдүк хоҥ хаас, лохон ба хаас. Дьэ да тоҥуон бар балаакка диэн онто кураанах таҥас баар эгин дьэ. Онтон туран үллэстии буолбут. Ону олох хааспын миэхэ аҕалын да аҕалын диye. Ол хааһы ылан билигин хаас ылар аатыра сылдьар. Бээ Дьон туран туран эмиэ Ньурбачааҥҥа муҥхалыы сылдьыбыт. Ити ыһыах хаҕаны быһыылаах. Дьону муҥхалаатыбыт. Онтон собо элбэх ол Ньурбачааҥҥа. Дьону таттыбыт. Тардан таһаан истэхпинэ иһин балык баара бэлиннэ. Манна ийэтин дигинэн оонньууллар. Ону туран Хэмэдэ Болуодьа үрдээ дьээбэлээх киһи. Дьэ да кылаабынай режиссер алыҥахтара диэтэ. Аны сатаабына алыҥахтааҕынан да туохтаах киһи алыҥахтыа диэ киирэн маны бэчимэн маны алыҥахтыа били аллара тутаһаран төктөн көйөн дара. Ол тону муҥха таккарын саҥала сиэбиттэн паспорт түстэ. Ону кытары Уубут үрдү бүтүннүү хаччынан устан кэллэ. И харахпыт итиэрэ караады. Хата балык тегелиппит хаччыбыт уста хайдар диyor. Отос паттабытын ыһыктан билисте уонна парт билетим, парт билетим диэти. Онно хаччыга наадыйбат булумахтанан партийный билети көрдүү. Онтон партийный билети булан таһаады уонна үрэҕэр тутта. Хуу, ата баар эбит диим. Биһи хаччыны хомуйдах ба. Онно тэн чиэнэйби боо, аа, дьэ тэбээн тэбээн. Мэ диэтибит. Вот. Дьэн ылла. Онто киһибит хаччытын аапа паспормы көрө. О, дьэ, оны дьон тибахтай кэбисте. Онто тура хэмэнэ бэтэр. Дара спаттайба да бейдэ дьаннар Алыахтатыахха баар эбит. Оччоҕуна элбэх хаччалаах буолуо эбиппит диэн күллэрэ эдэрэ сиэн турардаах. Онтон биирдэ куобахтыы барабыт. Онно буолан куобахтыы барбатахпытына наар Ньурба театрын эр дьоно, бултуу дьоно бара барабыт. Сүүрбэччэ эгин буолан өссө атын дьоннор игин барсаллар. Дьону кэлэммит биир ампаарга хоннубут, хасыа да турбуппут. Биһи хараа кэллэхпит дээ. Хасыа да турбуппут хаар түһэ ааспыт. Бачча халыҥ гына. Оо диэм, оо диэн эрэй да буолар эбит диэм. Аны хэмэнэн буолуо дьэ аптамаа саалыммыт. Онон сыал ытам хайдах да бэрин билээри. Онтон тиийэ сыал турурда манык. Оны ыттыы, тиийэн көрдүбүт, туох да оломмашан, бу дьэ чөйдө хаайбыт, аптамаат, хаҥа үөдиэнэн очолой аптамаат. Спатай баарым сырда быһылаах. Араҕал уоттаны Онтон этте, мин ытан көрөбүн дии. Хаста даҕа диир. Тэ биэстэ төр буоллаҕым, автомат буоллаҕын автоматтата көрүөххэ буолла. Сэмэнэ буолуо дьэ биэс ботуруонуктан биэс ботуруоҥҥа аҕал диэтэ. Киһи биэс ботуруона биэрдэ. Онно тугу таҕаннын? Тоҕул буочуканы табын диэтим. Тэгэ ыттым бу. Буочуканы. Ытты! Буочукабын тыһыыр таҥ таҥ гына. Биэс татта туу. Ол ыттаҕа спаттаабаны биэс сантыбыта саҕарайын иэр. Тыр тыр кэннин баран иэр. Били яаны кырыга тебе буолла. Оны саҕат даачы Тэбиитигэр. Онтон дьэ хайа хайыр буолу саҕаны лаган да дьүбү. Аттаккадара ыһыллаалыа курдук халыр соччото хуахаабет диэн хаалбата. Автомат. Киһи быһыытынан Наһаа үчүгэй киһи. Киһи режиссер киһи хаһан баҕарар кыралаан кыыһырар буоллабат да. Кыыһырар, ол гынан баран кини 5-6 мүнүүтэ буолбат. Түргэнник Хантан да киһигэр ожо үөрбэх хараҕа чаҕылайбыт баттаҕын маннык аранньа кирмэ. Чара уолаттар мустан дальше үлэлээн барабыт Спартак Иванович кини ГИТИСи бүтэрбит да Москваҕа. Дьэ, аан көрүөҕүн сахалартан төһө киһи ГИТИСкэ үөрэммитин. Аны Так, Испирдион Григорьев. Эпти ГИТИһи бүтэрбитэ. Так, онтон Спартак Иванович кэлэр. Эп кини бүтэрэр. Онтон Уваровская диэн биир саха түөчэтэ бүтэрбит эбит. Тока саха кэлбэккэ ханнара соҕуруу ити Урал дики хандара театр гүллээн онно хаалан онно кэргэннэнэн оҕолонон хаалар сөп. Онтон Андрей Барыһа бүтэрэр сөп. Онтон бэсэһинэн Сергей Потапов. Бу Саха сирин үрдүнэн биэс киһи Иитиһи бүтэрбит үрдүк үөрэхтээх режиссердэр эптиэ. Бу биэс режиссер буоллаҕына бэйэтин кэмигэр Спирдион Григорьев эмиэ театры үөһэ көтөхпүт киһи. Спартак Иванова бу кэпсээтилэр бары билэбит этэргэ дылы кини бу Үөһээ Бүлүү театра баар эрдэҕинэ онтон ол сабыллан хаалар онтон туран дьэ ити 66 сылга Ньурбаҕа театры аһыахха диэн туруор саха бу правительство туруорсаннар дьэ аһыллар буолар. Дьонно Спартак Иванович тиийэн режиссердээн бу 20 сыл тухары кини баар буолан Ньурба театра баар буоллаҕа дии. Уонна билиҥҥээҥи ылла үлэлии сылдьар этэргэ ылла дьэ бу аҕай сыллааҕыта бэйэлэрэ дьиэлэнэн уоттанан кэм дьэ киһилии ананан билигин дьэ өссө күүскэ үлэлиэхтэр дии саныыбын. Бастаан кэлэн баран мин билбэт этим, кини мин аймаҕа миин буоларын. Бастаан миин артыыска угуйбут Петр Прокопьевич Николаев этэ. Кулуупка үлэлии сырыттахпына, тыый, оттон артыыска буолуоххун баҕараҕын да диэн, ким баҕарбат буолуой баҕарабын ээйин диэбитин толооҥҥо сылдьаммын, дойдубар үлэлии сылдьаммын. Оччоно артист вспомогательного состава диэн баар, онно кэлэн туттарсыаххын сөп диэбитэ. Ону ты ону иһиттим да истибэтим, барбытым Ньурбаҕа. Спартаеваны онно дьэ көрүстүм. Ону буолана таайом, хантан кэллинигин диэтэ онтон. Чурапчы бахсын аттаабай диэппэр. Хайа, мин сайылыгым диигин диэн дьэ наһаа үчүгдүк олох дьэ уонна таайом тиискин оҥотторон кэлээр диэбитэ. Оччолорго тииһим кырдьык мөлтөх этим. Онтойбун оҥотторон кэлбитим, онтон ылбыттара. Онно уоппускаларга барбыттар этэ, биэс артыыс баар этэ. Валентина Пантелеймоновна, ким Ольга Григорьевалаах иин бааллар этэ, кинилэр туппуттара. Онно чэ киирэҕин диэн буолбута. Онтон ыла дьэ кини миэхэ наһаа үчүгэй сыһыаннаах этэ. Тоҕо диэтэххэ кини хайалыгыттан сылдьабын ол иһин. Уонна бу саамай бүтэһик испиктээкилигэр Аана буолар Аанатыгар Бүөтүр Тобуруокап пьесатынан үчүгэй бай испиктээкил туруорарыгар саастаах артыыскалар бааллар. Олор буолана аккаастаабыттара. Ол истэр этим. О, дьэ ол туу эми ферма ону буола этте. Эн ферматтан кэлбитин, икки сыл үлэлээбиккин, игин диэн буолуону аһаа үлэлээбитим. Ынахтары билэҕин? Билэбин. Оччоҕуна эн оонньугун диэтилэр. Онтон көрбүтүм, мин оччолорго отучча саастаахпын чэ. Буолар буолбат. Ону эдэр буоллаам. Уонна 60 саастаах наставник доярканы ыанньыксыта оонньообутум. Захар Степанов буоллаҕына, онно үчүгэй музыкалаах ырыа, ырыа тойук бөҕө. Бу Лиза Миша бары оонньообуппут, Шура эмиэ оонньообут, бары оонньообуппут. Ол спектакль онтуйук буоллаҕына мюзикл курдук этэ. Бары да соһуйар этибит. Тоҕо диэтэххэ, Гуляев Дима дьэ баяны ыстыыр, бары ырыаһыт буолан хааллыбыт да үҥкүүлүүбүт бары уопсай. Петр Тобуроков кэлэ сылдьан туох диэбитэ. Оҕолоор, эһиги бу спектаклинэн оҕолору тыа сиригэр төттөрү тардын эрэ диэн. Хороҕор муостааҕы, сыспай сиэллээҕи иитиэхтэр этэ буоллаҕа дии. Уонна школа производства вуз диэн оччолорго биһи кэммит диэн оттон былыргы буоллаҕа дии. Туох да диэбитиҥ хайыахпытый. Ол кэмҥэ ити вопрос наһаа сытыытык турбута. Бары хайда эрэ куорат диэки куорат, куорат. Дьэ билигин да куоракка тардыһаллар буолта. Ол кэмҥэ оннук этэн буоллаҕына биһиги хатаатар бу испиктээкилинэн бу айылҕабыт, бу дойдубут, бу сайылыкпытыгар да үлэлиирбит дьолбут диэн этэр. Үлэ, үлэ диэн дьол диэн. Ханнык баҕарар үлэ дьол диэн. Тобуруокап киэнэ буолан аны хоһоонунан хуруллубут этэ отта. Чэпчэки баайытык барар этэ уонна дьоннор наһаа дуоһуйаллар этэ. Бу бэйэлэрин геройдара буолла, бэйэлэрин ыанньыксыттар, инньэ гынаннар олох туох Аны Петр Тобуроков Намыгар бара сылдьыппыт Спартак Иванович бар баарбыт, бары аһаатыбыт, хайаатыбыт, онтон ол биир ол ону наһаа сөбүлүү истибитим. Биир кырдьаҕас туран кэлбитэ уонна бу баччааҥҥа диэри испиктээкиллэр наар хайдах эрэ үчүгэй геройдар буолаллар, онтон билигин бу бэйэбит ортобутуттан героиня туох ыанньыксыт буолбута бу мин ийэбин санатар, мин ийэбин санаабакка сылдьыбытым диэн Ынырыктым ону долгуйа-долгуйа хаҥарда да. Мин эмиэ кинини көрөммүн долгуйан хааллым уонна за это можно били үлэлиэххэ сөп эбит диэн наһаа үчүгэй туох кэлбитин миэхэ олох били долгуйан. кыайан хаҥарбат уонна ийэбин ханаабакка сылдьыбытым. Ийэм барахсан ыанньыксыт этэ, уонна итинник чэ наставник игин эбит. Ону ити холобура ити тыа сиригэр чугас испиктээкиллэр наһаа үчүгэй бараллар этэ. Вот уонна элбэх харчыны Ньурба театрыгар киллэрбитэ. Аны ити испиктээкилинэн туоха бэйэм дойдубар бара сылдьыбытым. Ону тыыбачча эдэр кыыһы тоҕо эмээхсин эмээхсин баттахпын дьэ маннык маҥхата маҥхата туох кэтэр этибит диэн парик кэтэбин ону уланы тоҕо эйигин ол кырдьаҕастар оонньото онтон онтугайым билигин наһаа үчүгэй холобур би 60 саастааҕы дипиилэргэ игин баран көрдөрөр буоллахпына ол эмээхсиммин дьэ туох да астына астына оонньуубун Уһун тыыннаах оруол Уһун тыыннаах оруол буолла. Ону бэйэтэ да билбэккэ миэхэ бэлэхтээбит эбит Спартак Иванович. Быйыл ол ийэ сүрэҕин туруорбуппутугар урут буоланнар ийэтин оонньото сылдьыбыттара миндьээни оонньуу сылдьыбытым били отрывоктар ыларга. Билим булан ол эмээхсин оонньообутум. Ону булана бу иккистээн тыыннаабыта Юрий Алексеевич наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ, хим биир билигин даҕаны ийэ Ийэ диэн тыл наһаа үчүгэйдик киирэр дьоҥҥо. Төһө да таптаабыт дьахталларын көрбүттэрин иһин ийэлэрэ кинилэргэ чугаһын курдук. Ото остуоруйа буолла дии дьигинэн. Ону тоҕо тини туруорбута эбитэ буолла, ким Спартак Иванович мин санаабар били Эдьигээҥҥэ көһө сылдьан ийэтин сүтэрдэҕэ дии. Ону биирдэ миэхэ Оччолорго былыр диибит, тоҕо диэтэххэ, ол кэмҥэ бу билиҥҥи курдук телепион игин суох буолта. Дьэ, переговор кэлбит эйиэхэ, ону мин сайылыкка оттоһо сылдьабын дьоммор. Ону Маайыс эйиэхэ переговор кэлбит, молоковоһунан да кулунан да инник илдьит кэллэ. Ону мин үөрдүм ахан хата оттообот эбиппин, центрга бахсыга барар эбиппин диэммин. Онтон бараммын кэтэстим, ону кэтэһэҕин игин диир переговору. Дьэ, онно кэтэспиппэр арай Таайо, Маайыс, дьэ эдьигээнниир буоллубут. Отон ол кэмҥэ тоҕуһун сылларга даҕаны өссө арылла илик этэ Чурапчы алдьархайа. Кэнники те арыллыбыта. Онно Федор икки сыллаах буолбула. Ол аата ханнык эрэ юбилейыгар Эдьигээҥҥэ барар буолбута борохуотунан. Ону мин Ньурбаттан кэлэбин, успейдаабаппын, дойдубар кыайан, ону эн ити Наттаабайбыттан, Булгунньахпыттан уонна Сайылыкпыттан уонна Саппыйаттан диэн. Саппыйа диэн эмиэ үчүгэй баайы онно сыырдаах бар. Онно отон өбүгэлэр эҥин көмүллэ саталлар. Ол буоруттан миэхэ хаппыйаҕа кутаҥҥын ийэҕэр хаппыйата оҥоттор уонна буору тиксэрэр бахсыларга бахсылар миэхэ тиксэриэхтэрэ диэтэ. Ону мин ээ ону этээри төлөпүөннээбит диэн чэ биллэҕим дии онно кэлэммин барытын оннук оҥордубут бул биһи наһаа үчүгэй булгунньахтаахпыт бу онтон күүс ылабыт диэбит курдук. Ол булгунньахпыттан баран ийэм тикпит саппыйатыгар кутаммын, барытын оннук илдьэн биэрбитим. Онтон күһүн кэлэммин Ньурбаҕа кэллэҕим диэн онно буллаана дьэ ой сыновный долг оҥордум диэн оннук просто долгуйан уонна били долгуйар була хараҕа ууланаар гынар диэн ийэтин наһаа үчүгдүк саныыр эбит ону только онно ийэтин көмүллүбүт уҥуоҕун булбатах стеллаҕа бары уопсай уурбуттар этэ. Онон ийэтин наһаа үчүгдүк саныыр буоллаа диһин биир. Галина Семеновна, отеһин кинини таайыҥ этэ буоллаҕа дии? Оттон Спартак Иванович, оттон ити балтым Валерий эппитин курдук кинилэр төрдүөлэр уонна үс бырааттаах мин ийэм хаамай улаханнара. Бу Спартак Ивановичтан ровно уон сыл аҕа. 25 сыла быйыл ровно баара буолта 100 сыла Спартак Иванович тоҕуон сыла буолла. Ону бу ийэбит 100 сылын эмиэ биһи кыратык диэбитигэр оннук бэлиэтээбиппит. Уонна бу Спартак Иванович хайда эрэ мин дьоммор хаамай туохтук истиҥ оттон чугас быраата. Улахан быраата холобур Тобучан уже это киниттэн түөрт сыл балыс. Онон булан эмиэ эрдэ ветеран деген бу манна педучилище үөрэммит. Онтон бұл Спартак Иванович ол кыра быраата Баанньа кинилэргэ үксүн сылдьыбыттар. Уонна Спартак Иванович ол үксүн кинилэргэ олорон Хачыкаакка барбыттарыгар бииргэ барсан онно эмиэ оскуолаҕа үөрэммит. Онно ийэм булана ийэм була бэйэтэ Били көһөрүүттэн кэлэн бараннар аҕата кинини эрдэ өссө ол көһөрүүгэ үлэ Эдьигээҥҥэ барбыттарыгар булана кыһым үөрэннин диэн онно үөрэнэ сылдьан бастакы курсу бүтэрэн баран Чурапчы педучилищеттан бүтэрэн баран ол көһөрүүгэ барыстаҕа дии дьоннорун кытары. Онтон булан ол аҕалара тиийэн кэлэн баран ийэлэр барахсан онно ол өлөн хаалар. Аҕалара огдообо хааллаҕа дии. Уонна чэ оҕом үөрэннин диэн мин ийэбин эрдэ ыыппыт көһөрүүттэн өссө дьоннор кэлэ иликтэринэ. Ол иһин ийэм кэлэн Чурапчыга педучилищеҕа үөрэнэр. Онтон Спартак был онно хэттэлээх хастааһын аҕыстааҕар оҕо. Сэрии сылын оҕото өссө оскуола быһыта киирэ да илик били сэрии буолбутун сибээстээн быһыылаах. Онтон кэлэн ийэм олону бүтэрэн баран били 48 сыллаахха биһи аҕабыт баланы мин аҕам балан Хаҥаластан Хачыкааттан төрүттээх. Ол онно кэлэн ровно инструкторынан үлэлии сылдьан мин ийэбин кытта таптаһан холбоспуттар 48 сыллаахха. Онно, онно улахан убайым онно төрөөбүтэ Чурапчыга Семен. Онтон балана дьэ аҕам дойдутугар тиийэн кэлэллэр буолла. Кэлэллэри бу бырааттарым барыларын илдьэттии кэлбит. Барыларын илдьэ кэллэҕэ. Аҕалара буллана онно ууга били былдьанан өлөн хаалар. Онон вообще тулаайах хааллахтар. Маха ол иһин олору иитэн онтон Хачкаакка кэлэн ийэм булана это уже педучилищены бүтэрдэҕэ дии начальный класс учуутала учууталлыыр уонна эмиэ үчүгэй баартык ыллыыр игин этэ. Онно он мандолинаҕа иҥин оонньуур этэ. Онон өссө художественный самодеятельность ол саха это Хачкаас оскуолатын үксүн тэрийэн онно буолна бу уже биллибит кини Спартак Иванович эмиэ итинник культура туораһыгар конференция крутым буолар эбит. Конференция буолан, аха, ол Хачкаакка самое главное конференция эдьиигэр көмөлөһөн ол эмиэ оннук туохту. Онтон дьэ Покровскайга көһөллөр. Онон булунна Спартак Иванович Покровскайга оскуоланы бүтэрбитэ дьигинэн. Покровскай оскуолатын бүтэрэр. Орто оскуоланы бүтэрэн баран, дьигинэн бастаан бала кини эти туохха киирбит? Речной училище киирбит, сөптө. Били туохтуур бырахтай, Кутуайа оһо диэннэр речной училище боланна полный тибилинчалы так полное довольствие диэн диэннээх была. Интернетте иһин ол иһин киирбит быһылаах. Ол гама үөрэнэн иһэн доруобуйатынан сыллан хаалбыт. Били ыалдьан эн бу үөрэххэ кыайан сөп түбэспэккин диэннэр кинини. Онто хата бэйэтин баҕарар тугар ол культ просвет училище үөрэнэ бардаҕа дии. Онно баран ол Роданы Никаноровнаны көрсөн, дьолун булан, биэһин сэттэ сыллаахха ровно биһи дьоннорбут кинини кинилэри сыбаайбалаабыттара. Көрөннөр бу олох холбоһуҥ да сабаас диэннэр диэбиккэ дылы үчүгэй баҕайы маннык сыбаайба оҥорбуттар. Ол хаартыската это биһиэхэ баар. Роза Николаевна маҕан платьелаах, үчүгэй бэйкэм пааралар. Онтон балана дьэ били үлэлии барар. Онно буолана Валентина Пантелеевна кэпсээтэ дии Үөһээ Бүлүүгэ үлэлии кэлбитин. Онно буола кинини буолана онно үлэлии сыртааны курутун маны кэпсээбитэ. Христофор Максимов дьиҥинэн киниэхэ сүбэлээбит. Спартак эн режиссерга үөрэнэ бар диэн. Эн режиссер буолуоххун сөп диэн. Ты көрбүт билбит буоллаа дии. Онон ГИТИСка ол иһин кини этиитинэн ГИТИСка үөрэнэ бардаҕа дии. Өссө мин этэбин ГИТИСка Тобулахов Николай Дмитриевич бастакынан үөрэммит дииллэр. Ото дьиҥинэ буолар аймахтара уонна эмиэ биир дойдулаахтара Бахсыттан эмиэ төрүттээх киһи буоллаа дии. Туобулар диэн бары биир сыдьааннаах. Туобуттан бар барбыттар ол иһин улахан холобур быраата ол убайа киниэнэ Туобучаан диэн этэ аата. Дьиҥнээх аата бастакы. Ол киһи эмиэ Туобулаахап диэн ол псевдонимы ыллаҕа дии Слепцов Николай Дмитриевич. Онон булан бу дьоммор наһаа улахан махталлаах. Ол иһин ити уолун Сэмэни дьиҥинэн уол мин аҕам аатынан ааттаатаҕа дии. Күтүөм диэн наһаа сөбүлүүр этэ. Уонна ол ааманна кэлэн баран били министерство манна үлэлээтэ дии гитиһи бүтэрэн баран. Онно үлэлиһирдэн кинилэр ол именно манна үлэлиһирдэн дьиэлэри уоттара суох буоллаа дии. Онно ити Туобулаахаптарга умньа олорбуттар. Онно онно булана ити хабыс саҥа ити это билин эргэ диэти билин седьмая почта деген бар батта ити Север. Север деген урук туох бар ресторан бар быһылааты ити бастакы үчүгэй благоустроенный диэлэр диэх буолла дии. Итинҥэ били культура үлэһиттэрэ үксүлэрэ онно олорбуттара. Ол онно кинилэргэ дьукаах курдук бэйэлэрин ыҥыран өссө бу онно уонна Валерия саҥа төрөөбүт оҕо биһи буланна кыһыҥҥы каникулга арай манна куоракка киирдибит. Онно буолана биһини ыҥыран, онно была биһи атын ол Тобучаннаахха аманы түстүбүт. Тобучаннаах баланы тиҥҥэ урукку ити ити автовокзал таһыгар эмиэ дьиэ баар этэ Ломоносов уулуссаҕа. Эмиэ барта туохтар олорор диэлэрэ. Культура үлэһиттэрэ. Культура үлэһиттэрэ. Холор ити Марк Жирков онно олорбут, Дарья Слепцова Уолбаттан төрүттээх. Ол биһиги дьигинэн Баанньа диэн кыра быраатын туга. хотуна этэ. Ол уонна Николай Харитонов диэн эмиэ артыыстар иккиэн ол дьиэҕэ олорбута. Ол дьиэтигэр ол кинилэр Эдьигээҥҥэ көспүттэрин кэннэ бу Тобучаннаах ол онно олорбуттар биһи улахан убайдараах. Онно түспүт. Онтон ол кинилэргэ күлэйдии бардыбыт. Ыҥыраннар биһини кыһын маннык кыһын каникулга тубус тымныыга. Онно баран дьэ бастакы благоустроенный дьиэ диэни онно көрдөхпүт дии биһи Покровскайга эмиэ боростуой дьиэҕэ олорор буоллахпыт дии. Онно наһаа үчүгэйдик элбэх паайалар аны Тобулахаптар оҕолоро бары бааллар. Николай, ити Вася диэн уоллара, Дима диэн уолаттара уонна кэргэнэ Прасковья ити отчествотун кэбистим те баар кини эмиэ артыыска этэ дии Саха театрын артыыската этэ. Онно наһаа үчүгэйдик биһини көрсүбүттэрэ. Сиэнньэлээх муза онно иһин улахаттар. Ото оскуола оҕолоро Валерий Балаһаҥа төрөөбүт кыһыл оҕо дии били диэххэ буолла дии. Онтон диэки онно үчүгэйбаатык көрсөн онон биһини өссө хонуҥ диэтилэр. Ону ити үөрүүнү кытта хоннохпут дии. Үчүгэй диэҕэ, сылаас диэҕэ диэбиккэ дылы. Куруутун уонна манна кэллэҕинэ биһиэхэ куруутун Покровскайга тахха дьоннорбор. Олох быыс-арыт булан обязательно таххан онно баран сылдьан күүлэйдээн иин кэлэр этэ. Рода Никаноровна эмиэ оҕолорунаан иин бар. Валерий, Лера оччолорго кыра кэм буолан сылдьыбыттара хаста куруутун сылдьаллар. Уонна манна театрга гастроллу кэллэҕинэ олох гастроллу кэллэҕинэ куруутун дьоннорбор билиэт булан аҕалан онно наһаа сөбүлүүр биһи кинилэр театрдарын спектакльларын манна кэллэхтэринэ куруутун сылдьар этибит. Уонна кыдьык бэйэтэ маннык сымнаҕас, бэһиэлэй, омуннаах, төлөннөөх киһи этэ. Наһаа үчүгэй аҕа, брат эдьиийигэр наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар. Онон миэхэ маннык интеллигентный буолааччы. Алтыстаах эддээччи, мааныр баакылаах. Таҥаһа саба курутун бэйэтигэр барсар. Элементарный. Ол аанньатыгар даҕаны муҥхаҕа пиджагынан Докуменна. Билиэттэрин илдьэ дьиэ, партийный билиэтин илдьэ. Онон чабы таайым туһунан миэхэ үчүгэй эрэ өйдөбүл. Оны билигин оттон его балтыларбытын кэннэ биһи үчүгэй сибээстээхпит. Дипломнай үлэтин манна Саха театрыгар Күөрэгэйи Ол дьэ Главный артистар буллаҕына Ольга Григорьева. Бүлүү куоратыттан үөрэнэ сылдьар студентка Ольга Григорьеваны ыҥыранылар. Педучилищены бүтэрбит. Манна хин артистар бааллар буоллаҕа Саха театры эдэр да бар, кырдьаҕас да бар, отто да аастаах бар. Ону кини Николай Павлов диэн эмиэ уулуссаттан булан аҕалан оонньотор. Только урут Үөһээ Бүлүүгэ бииргэ оонньоон. Коля, Коля. Вот. Төһөбүлүүр дьонун аҕалбыта буолуо дии, эрэллэр дьонун. Сөп. Дьэ спектаклин туруорар. Онтон премьера буолар. Ара премьера буолбутугар доҕоор. Дьон олох өргө дылы ытыстары таһым. Мин ону көрбүтүм эми. Ону кини Көрүгү көрбүппүт. биир дьээбэтэ диэн баар мин билигин токкуйдуубунан кини естественнэй саҥаны аан бастакынан киллэрбит режиссер буолар эбит. Эп Онтон туран Ньурбаҕа тиийэр, Ньурбаҕа тиийэр даҕаны кини бу хаҥа бүтэрбит оҕолор буолла, буотту буолар оҕолор. Ону ону ылар режиссердээн бу утарыта олорон кэпсэтэ курдук испиктээкили оонньууллар. Эп диэ. Вот ол түмүгэр Ньурба театра этэргэ дылы дьэ этэргэ дылы кэпсээтилэр дии. Ньурба театра до диэхтэригэр дылы оннук норуот сөбүлүүр эбит. Аны туран биһи оччолорго мин эдэрбин Ньурба театр гастролу бардаҕым дии. Тата оонньоотум да бүтэр ини диэн атаам. Хайда хантан бүтэ диэххиний? Арай мукучуга тиийэн кэллибит ээ. Таҥаспыты сүөгүйбүтүн кытары ааһан иһэр дьоннор «Оо, дьурбалар дорооболорун» дииллэр. «Ээ, дорообо, дорообо» диир. Да хаа күрэхтээбитин да биллэрээрин эрэ дииллэр. Күрэхтээгэр бүтүө курдук да. Биһиэттэ да спектакль, спектакльлэгэр. Олох Дэриэбинэ биһи Ньурба кэллэ даҕаны, дьэ бүгүн дуобат буолар эбит, бүгүн теннис буолар эбит, Волейбол. уонна дуобат буолар эбит диэн дьэ. Пахай да испиктээкиллээн бүтэн баран сыҥаады-сыҥаады түүн бииргэ дьааһай-дьааһай дуобаттаах соброҕуну көрөҕүн. Дьэ онтон тиийэн дьэ утуйан Ону мин сөҕөм истим. Дьол курдук бу сүүрбэр дугуду биэс сыл дуобаттаатым. Сүүрбэр дугуду биэс сыл теннистээтим. Сүүрбэ дугуду биэс сыл волейболлаатым. Бу. Слепцов Сеня мин куруук киниэхэ били кини нападающай, мин буоллаҕына киниэхэ туруоран биэрэбин. Ону Сеня буоллаҕына мигин бу Миисэлии биһи саҥата уоҕар дьахайан өйдөһөбүт диэн даже Ньурба сборнайы кытта ылларан турар. Ырааҕы бырахтыыр ырааҕы быраҕан бэйэн өйдөө бэйэн оттоко тыыран бэйэмэттэн Ньурба сборнайын чилиэнэ олоробун Слепцов Семен диэн Спартак Иванович улахан уола. Улахан уола. Аха. Елизавета эн кэргэниҥ этэ дии? Биһиэт ол Сенялыын Щепкин аатынан театральный училищеҕа бииргэ туттарсан киирбиппит. Кини армияттан кэлэн баран физкультурныга киириэхтээх этэ. Ону балааҕым көрөн, дьэ Спартак, олох кытаат уолгун олох киллэр. Биир да көстүүлээх уолбут суох. Аха, олох кытаат, олох кини артыыс буолуон наада диэн. Ону буоллаҕын дьэ кокоскалаһа кокоскалаһа дьэ туох бөҕө буоланнар дьэ аҕатын кытта хоох дьэ хуох бөҕө буолан бараннар дьэ биир үтүө күн син туора хоһоон үөрэтэн игиннээн чэйин кэлбит этэ онно буоллаан ытют көрдөрөрүгэр били Москвалар кэлэннэр покажи как это волейбол играют игин оннук маннык диэбиттэр дьэ ону ааһан иһэн көрдөрбүт эбит дьэ инньэ гына араас сөбүлээн дьэ ол киирбит этэ онтон оҕуһуон икки сыллаахха Хабайбалыыбыт Москваҕа, онно бу дьонноро бары кэлэллэр, дьиэ кэргэнинэн олох оскуола оҕолоро Лера, Вова. Ону Сеня наһаа долгуйар, учча хайдах таҥнан кэлэллэрэ буолла. Ити клиэккэ хоннорун кэтэн кэлэллэрэ. Ону буоллун ээ диибин, аһаны хире холлон хаалбыт үбүлэ суохха көрсө бардаҕа диэбит да. Аха, ону тоҕо инньэ диэн наһаа долгуйар. Ити клиэккэ хоннорун эмиэ кэтэн кэлэллэрэ буолуо дии. Мин көрдөхпүнэ үчүгэй курдук. Уонна буоллаҕына туохха Лиэл диэн кафеҕа онно свадьбалаабыппыт, дьоммут итиннэ эмиэ бары кэлбиттэрэ. Онтон дьэ үөрэхпитин бүтэрэн бараммыт, биһи сразу Ньурбаҕа барабыт диэн оннук туохтаах этибит, санаалаах этибит. Ол гынан баран Андрей Саввич ити Сеняҕа туохха хаста даҕаны эрийэ сылдьан Саха театрыгар ылаары гыммыт этэ. Онно буоллаҕына һуох биһи олох Ньурбаҕа барабыт диэн. Дьэ онтон дьэ аны оҕолоннубут улахан уолбут мин аҕам аатынан Федот диэн үһү. Онтон буоллаҕына дьэ гастрол бөҕө иккилии сылдьар этибит. Балтараа кэллээн аайы оҕон олох улаатан иһэр. Бу мин оҕом дуо? Бу бааһынай курдук, то сап-саха курдук буолар. Ой да, мындык кытыра-кытыра мындык куруук көстөр. Мама, папа ханна баар диэтэхтэринэ, били хаартысканы ыйар. Уонна били туох баар дии, Мосфильм били скульптурата барбыт да ол мама папа диэн бу диэн кинилэри ыйар этэ үһү аҕыс сыл буолан баран дьэ кэтэһиилээх оҕобут Спартак Спартакы төрөөтүм ону буоллаҕына дьэ иккис олох үстэ хаста табыллыбатахпыт онтон дьэ бу бырастыы гыныҥ бу төрдүс сырыыбар дьэ оҕом туһугар гастролга барбаппын онон дьэ хаалабын диэн дьэ хааллым ону олох сразу Спартак Спартачок диэн иһигэр баар оҕону куруук кэпсэтэр этэ. Ону ханыыр этим. Ты, ара кыыс буолла, ону узи иин хуох буолла дии. Спартакиада диибит. Ата диибитин, Олимпиада диибит. Ханаа бөҕө түһэр этим. Ону кини олох кыһаммат, олох уол буолуохтаах диир. Онтон дьэ сайын төрөөтүм, онно буоллаарай уол диэтилэр. Аха. Аны хуу дьаһалаа буолуох диэн уже эрдэттэн ааттаах этэ. Икки эһээлэр ааттарынан. Аны икки эһээлэр мин куоракка Федотабын төрүүбүн, бастакы уолбун. Онно буоллаҕына эһээтэ каникулга кыһын кэлэр буоллахпыт дии. Ол иһин Сеня уже үөрэҕэр барар. Иньэ роддомтан эһээ Федот таһаарар. Дьэ, илибирээн, халлыбыраан, дьэ долгуйуу бөҕө роддомтан. Онтон була хайын аҕыс сыл буолан баран Спартагы төрүүрбэр аны Сенябыт аны гастролга сылдьар аҕабыт. Инньэ гынан аны Спартак Иванович таһаарар ол Инньэ гынан дьэ икки эһээлэрин ааттарын чөгө сылдьар уолаттардаахпыт. Вот аны туран буоллаҕына биир сайын аҕам алта уонугар дуу били семейный спектакль туруорбуппут. Аха, онно буоллаҕына аха, били туох Булгаков киэнинэ Көтөр көлдьүн ааһар албын диэн комедия. Аны госпожа Журден кэргэнэ арай суох эбит. Бары отпускайын бардахтара дии, артыыс суох. Ону буоллаҕына Спартак Иванович эн оонньуугун диэтэ дьахтары. Франция оннук оонньууллар үһү диэн буолла. Мин да хайда дьахтар хайда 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 диэн буолбута. Онтон буоллаҕына дьэ боруобалаан аны бары үлэһиттэрбит бары бааллар. Ити Кубок Каачаллаах, Петр Яковлевтаах инчэ бары бааллар. Валентина Васильевна, Дьапаригын, Охайян, Дьабартын Гримнэн тыый туох да дьахай мааны госпожа буолан таҕыста. Ону ол өссө гастроллаатыбыт Сунтаарынаан игин манна туохха кэлэ сылдьыппыт эмиэ Мэҥэ Хаҥаласка. Ону буолан дьахайдаах дьахтар. Баттахпын аҕалыҥ эрэ. Гольфабын аҕалыҥ эрэ. Түстүм ханна баарый? Эмиэм ханна баарый? Ыл, түпүлкэбин аҕалыҥ эрэ дии дии. О дьэ бу дьахтар буолар диэн наһаа эрэйдээх эбит. Айка да айка дии дии. Уонна ис иһиттэн олох хайыыр. Биһи күл да күл. Онно уопсайынан киһи быһыытынан туох баҕай наһаа үчүгэй дьиэ кэргэҥҥэ түбэспитим диэн мин аан бастаан эрэ кэлбитим. Такая были семейная идиллия. Аха, киэһэ аайы эбэһээт булочка дуу, тугу эрэ маннык астаан, бары маннык мустан кэпсэтэбит, үөрэн-көтөн дьэ туох хайдах ааспытын диэн оҕолуун-уруулуун кэмпиэт эбэһээт баар буолар. Аха, онто биһи дьиэ кэргэммитигэр ынырык элбэхпит туох судьуйан бөҕө туох бөҕө ардыгар ас да тиксибэт үлүгэри буолааччы үһү аһа ону буоллаҕына эбээ Өлөөнө баҕаттан баар буолан хата кини били ким хойутаабыт оҕоҕо эбэһээт дьэбээтэ астаан тугу эрэ нуормабытын уурар хаалларар буоллаҕа дии манна буолан олох бары бааллар барыта олох киинэ курдук хайдах наһаа үчүгэй итии чэй онно буоллана Ол кэнниттэн, бырааһынньык кэнниттэн куруук Спартак Иванович иһит сууйааччы. Мин хуйаар гын, ох-ох тойум бэйэм уйуоҕум диэн. Просто хас эмэ ууга буллаҕа дии, кран иин диэн хуох. Сылыта-сылыта сайхыы-сайхыы сууйар да ууйар, уну астынар да астынар. Ону детсадка ыйыппыттар Федотовтар эһэ ханна үлэлиирий, эһэ Спартак диилэр. иһит сууйааччы инньэ диэр диэр наһаа астынар уонна били ыарахан били ылайбытын иин онон таһаарар быһыылаах этэ просто уонна таҥас өтүктүүр били Михаил этэригэр дылы наһаа аккуратнай этэ просто куруук пиджактаах куруук галстуктаах олох ойон турда да галстугун кэтэ Ону бабушка этээччи Никаноровна, ты еще в туалет иди с галстуке. А что? Диди. Оннук маннык гынан баран көннөрүнэн баратаххааччы. Онно баллаҕына туох наһаа юмордаахтар, икки наһаа чудук ыллыыллар. Бырааһынньыкка бу бары мустаммыт наһаа үчүгэй били семьянан ыллыыллар. Надя, Володя бу Маайыстаах Борикка, Сеня дьэ туохта дьа кыттыһан эмиэ онно ким ырыаларын эмиэ Розенбаум ырыаларын ыллыылар. Иккиэн дугаттаан ыллыылар этэ. Бата инньэ гынан наһаа үчүгэй маннык өйдөбүл били хаалбыт. Онно сүүрбэччэ сыл олорбуппут. Онно олоххо араһанай буолар гынан арахсыппыт гынан баран хаһан даҕаны били маннык куһаҕан санаа суох этэ. Куруук билсэр этибит, сөп, как друзья диэбик, аймахтыылар курдук. Хас төрөөбүт күҥҥэ, 8 марта, Саҥа дьылга куруук билисиэнньэрийэр, эҕэрдэлиир. Онтон Спартак Иванович вышкаҕа диэн да табаарыстара бааллар этэ дии. Онно бараннар эбэһээт бырааһынньыкка Саҥа дьылынан дьэ быдьаһа тараһа дьэ түлүпүөннэһэр этибит. Онон буоллаҕына ити туох билигин ити оҕолор, ыччаттар бары ити билсэллэр, билиҥҥээҥҥэ дылы били туох интернет нөҥүө бары ким тугунан дьарыктанарын, ким ханна үөрэммитин, үлэлээбитин бары билсэ олороллор. Онон буоллаҕына наһаа үчүгэй дьиэ кэргэҥҥэ түбэһэн кийиит буолан сүүрбэччэ сыл олордоҕум дии. Онно буоллаҕына аны Сеня били туохха икки сылы быһа тута сатаабытым. Онтон буоллаҕына били 90-е годы. Онтон аны ол Спартакпар били оҕолонобун диэн били хуох буоллаан театрга. Онно буолла ровно театр уонна милиция рядом этилэр дии. Онно үчүгэй батык плавно көһө аалбыт этэ. Милицияҕа үлэлии барбыта. Аха. Инньэ гынан буоллаҕына аны ГАИ-ттан саҕалаабыта. Онно хайыыллар били гаишник буолан суолга турдаҕына били массыынаны тохтото сатыыр биир да массыына тохтообот о чучуна привет пока пока привет о чучуна турар до биир да массыына тохтообот ону кыыран аай кэлэр биир да массыына тохтообот бары приветтэһэ приветте аа тураллар ол оруолунан билинэллэр оруолунан чучуна чучунаны оонньоп ону ол Чучунаанан өр баҕайы гастроллаабыппыт. Туох да били хоту тугунан деген оройуоннарынан барытын сылдьыбыппыт. Маннааҕы ити туохха эмиэ сылдьыбыппыт. Инньэ гынан буоллаҕына били ким Федоттан эмиэ ыйыталлар үһү. Хайа Федот тоҕо утуйбаккыный десакка? Биһи чучунаалар утуйааччыбыт суох. Оннук ол оҕо хаҥата диэн өссө ханнары хаһыакка тахсыбыт игин этэ. Кып-кыра кулуупка сиэнньэ оонньуур аны Ойон киирбитэ төбөтүн өһүөҕэ анньан турар. Ким эрэ ол була. Ону кулуп була нам-намыах була. Ону төбөтүн анньан турар. Аны Гримненерген наһаарай, түүнү сыһыары килиини. Сайын. Наһаа баа көрөр. Комбинезон була. Маны кэтэн баран зыр гынан тардагын. Оо, ыгыллар уу, таһааран куурда куурда. Өссө биир баҕа санаам баар. Бу театры Спартак Иванович аатынан ааттаталлар буоллар өссө үчүгэй, өссө үйэтитиэхтэр этэ дии саныыбын. Саха СССР үтүөлээх артыыһа Спартак Слепцов саха омук тыйаатырын ускуустубатыгар уонна саха культурнай олоҕо сайдарыгар киллэрбит кылаата, оҥорбут үтүөтэ хаһан даҕаны умнуллуо суоҕа, кини аата өрүү тыыннаах буолуоҕа. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бука барыгытыгар этэҥҥэ буолуҥ диэн этэбин уонна аныгы эфирга көрсүөхпүт.